Reka nkubwize ukuri. Acha nikwambie kweli. Aho bagucometse mahali ambapo turagucomokora. Tutakuondoa. By force, by power. Kwa nguvu na uwezo. Uri baraka zose. Katika uweza wote. Zagucometse. Zilikuweka mahali. Turagucomokora. Tutakuondoa. Turagucomokora. Tutakuondoa. Ugomba kwinjira mu isezerano ryawe. Inafaa uingie katika ahadi zako. Nta gahunda dufitanye na Satani. Hatuna mpango tuko nao na Shetani. Nta gahunda dufitanye na barozi. Hakuna mpango tuko nao na wachawi. Uyu mugoroba jioni ya leo hari imbaraga zigomba kukureka. Kuna nguvu ambazo ugomba kwinjira mu isezerano ryawe. Inafaa uingie katika ahadi yako. Uri imbaraga zose zakuboshe. Kila nguvu zote zimekufunga. Uri imbaraga zose zakuziritse. Kila nguvu zote zimekufunga. Ndahamagara umuriro w'Imana. Nitaita moto wa Mungu. Zigomba gucika. Minyororo itakatika. Ukinjira mu isezerano ryawe. Utaingia katika ahadi zako. Hari uri muranyumva ngo avuge ngo amen. Kuna mtu ananisikia aseme amen. Hallelujah. Amen. Papa, Baba, buri imbaraga zose kila nguvu zote zidashaka kutera imbere, ambazo sitaki upige hatua, ndaje ndaguhanurira ndi umuhanuzi w'Imana. Ninakuja nikikutabiria kama nabii wa Mungu. Iyaba abantu bari bazi ejo hawe hazaza, watu wangekuwa najua kesho yako, bakabaye bagufata neza, wangekuwa na kuchukulia vizuri. bariya bose bagusuzugura, wale wote ambao wanakudharau, bahumye ku maso ntibaze ejo hawe hazaza, wamefungwa macho hawaoni kesho yako. Iyaba abantu bari bazi ejo hawe hazaza, watu wangekuwa najua kesho yako ijayo, bakabaye bagufata neza, wangekuwa na kuchukua vizuri. Kubera iki abantu bagusuzugura? Kwa nini watu wanakudharau? Gira umuntu muri kwe ngo reka bansuzugure ni mu gihe cyanyu. Ambia jirani yako ya kwamba acha wanizarau. Reka bagusuzugure nicyo gihe cyawe. Acha wakudharau sababu ni wakati wako. Ariko ntabwo ariko bizahora. Lakini mambo hayatakuwa hivyo. Ntabwo ariko bizahora. Hayatakuwa hivyo. Ntabwo uzahora usuzuguwe. Hautaendelea kuwa. Hari igitondo Imana izahindura shapitire y'ubuzima. Kuna asubuhi moja ambaye Mungu atabadilisha. Vuga ngo shapitire y'ubuzima bwanjye izahinduka. Maisha yangu yatabadilika. Uko byagenda kose, kama gisi ilivyo, Imana izahindura shapitire y'ubuzima. Mungu atabadilisha. Uko wararurira kose, kama gisi ilivyo, Imana izakwibuka. Mungu atakukumbuka. Baya usifanye. Tuzigere uva ku musozi wandavuriyeho. Usitoke katika mlima ambao uliozarauliwa. Imana itarahindura amateka yawe. Mungu hajabadilisha maisha yako. Umusozi waburiyeho urubyaro, mlima ambao uliokosa uretse kuva Imana iguhereza abana. Yesu yahuye n'impumyi, alipatana na kipofu, arayihumura, akaipofoa. amaze kuyihumura, alipoipofoa, abwira Yesu, akamwambia Yesu, wanyemerera nkaba umwigishwa wawe, sunikubalie niwe mwanafunzi wako, tukajyana i Galilaya, tuende pamoja Galilaya, nanjye nkajya mvuga ubutumwa nkawe, na mimi nihubiri kama wewe. Yesu aramureba, Yesu akamtazama, aramubwira ngo mva, akamwambia sikiza, i Galilaya wahumukiye, Galilaya mahali ambapo nta muntu ukuzi, i Galilaya nta muntu ukuzi. Galilaya kuna wale ambao wanakujua. Subira ku musozi w'iwanyu, rudia katika mlima wenu, ugende utanga ubuhamya, uende upeane ushuhuda, ubabwire ko wahumutse, uambie kwamba umeona. Tugiye gutangira ubuhamya ku musozi twasebeyeho, kushuhudia katika mlima ambao tumezarauliwa. Ugiye gutangira ubuhamya ku musozi waririyeho, tunaenda kupeana ushuhuda katika mlima. Ugiye gutangira ubuhamya hariya wasebeye, tunaenda kupeana ushuhuda watera. Haleluya, tunayaibikia. Talala sire boria. Haleluya, haleluya. Ni Yesu, ni Yesu waduhamagaye. Ni Yesu, ni Yesu talala sire waduhamagaye. Kanagambiriye kutugirira neza. Ni Yesu, ni Yesu waduhamagaye. Kanagambiriye kutugirira neza. Ni Yesu, ni Yesu waduhamagaye. Kanagambiriye kutugirira neza. Sasa ni Yesu, ni Yesu waduhamagaye. Kanagambiriye kutugirira neza. ni Yesu, ni Yesu waduhamagaye. Kanagambiriye ibiganza byacu bizamu, zamura ibiganza byawe. Bana tugoye icyubahiro, aya maboko aramburiye wowe Kristo, nawe
amaboko, Dawudi turamburiye amaboko. Ni Yesu waduhamagaye, kanagambiriye kutugirira neza. Ni Yesu waduhamagaye, kanagambiriye kutugirira neza. Gwina yego gwina Bwana we ni wowe waduhamagaye. Yego barakoreye sa Ola sayagare Haleluya. Korera Imana nibwo busirimu buryoha. Kumtumikia Mungu ndio kitu kitamu. Tureba uyu mwanya ufashe. Yule ambaye Mungu ameshika. Hari ibintu bikomeye byari byarananiranye bigiye gushoboka kugwa gusa. Kuna yale ambayo yanaenda kutendeka ambayo si ya kawaida. Imiryango yari iborotse, wowe akaba yiri umukiro ukomeye rafiki. Wewe ungekuwa ni tajiri, milango ambayo ilikuwa imefungwa. Ariko ibintu byagiye bikunyura mu ntoki biresha. Lakini vitu vilikuwa vinapita kwa mikono yako na vinapotea. Uyu mwanya dufashe tugiye kuusenga mema. Muda huyu tunaenda kumuita Mungu. Buri ibitangaza byose byakorerwa hano niyo twazura abapfuye. Hata tukifufua wafu, tutabonye abantu bajya Sioni tuba turiko turaruhira ubusa. Tukiona kama hatuoni watu wanaenda Sioni, tunakuwa tunapoteza. Mama, Imana igiye guhindura amateka ya masisi. Mama, Mungu anaenda kubadilisha. Gufata icyemezo ukavuga ngo ndashaka gukorera Imana. Ukisema mimi naenda kumtumikia Mungu, ugiye kureba ibintu Imana igiye kumenagura imbere yawe. Utaona yale ambayo Mungu atayatenda mbele zako. Igihe nataye korera Satani, Imana cyarambabaje. Igihe nataye korera Satani, Imana cyarambabaje. Igihe nataye mu busambanyi, Imana cyarambabaje we. Igihe nataye korera Satani, Zani byawe niko amavuga. Zani byawe niko amavuga. Izere ubwo nari ndimo ndaririmba indirimbo. Mahali ni wakati nilikuwa naimba nyimbo hii, Imana ivuganye nanjye. Mungu ananena nami ngo humura wirira, ufarijike, usilie. Urimo uragwana intambara nyinshi, unapigana vita vingi, ufite agahinda cyinshi, uko na huzuni mwingi. Abakagufasha amaboko, wale ambao wangekushika mikono, barakushugunye mama, wakakutupa. Timo ndareba, naona ubuzima ubayemo mama, maisha unayoyaishi mama, n'ubuzima bwuzuye igikomere. Ni maisha ambayo inajaa vidonda. Kuva mu bwana bwawe kugera uyu munsi, kuanzia utoto wako hadi leo, ndabona ubuzima bwawe bushaririye nk'umubiri. Naona ni machungu. Ariko uyu mugoroba, lakini jioni ya leo ni umugoroba Imana igiye kukwibuka. Ni jioni ambaye Mungu anaenda kukukumbuka. Manirambwiye ngo, Mungu ananieleza ya kwamba banza ugire kubabarira mu mutima wawe, uwe na kusamehe kwanza ndani ya moyo wako. Wagize igikomere cy'umuntu wakundaga, umekuwa na kidonda ya mtu ambaye ulikuwa unapenda, wamuhaye umutima wawe umukunda ntacyo usigaje, umempea moyo wako na ukampea bila kuacha, arangije gutera icyuma mu mutima arushaho kukubabaza, baadaye akachukua chuma na akachumita ndani ya moyo wako. Mama, wubatse urugo rwiza, umejenga boma nzuri. Ndabona warakundaga umugabo wawe, wagerageje ibyo abagore bose bakora ngo wubake. Naona kwamba ulikuwa unapenda mzee wako na ukatenda yale ambao wamama wote wanatenda ili mume wako akupende. Umugabo yagusigiye igikomere umunsi wageraga hano mama, lakini mzee wako akakuweka kidonda wakati ulipofika hapa. Ndabona umugore
naona mke wafashe umutatsi w'umugabo wawe ambaye amechukua nywele aramutwara aravuga ngo ntiyifuza kuzakugarukira ya mzee wako, akasema atamani akurejee. Ngiye kubona mbona umugabo aragutaye kandi agusiga mu buzima bushari. Nikaona mzee anakuacha na akakuacha katika maisha mabaya. Ndabona umugabo uri mu kindi gihugu. Naona mzee ambaye yuko katika nchi nyingine. Ariko umutima wa kumubabarira byaranze. Moyo wako kumsamehe imekataa. Umugabo wawe ari he? Mzee wako yuko wapi? Ari Burundi. Yazanye undi mugore? Ego. Yaramuzanye. Yamuzanye jana? Amemleta nini? Lini? Ukwezi kwa 10? Anyuma reka nkubwire. Mwezi wa 10 baada ya kuomba. Haleluya. Unaenda kulala usinzie. Imana ikubise za Delila. Mungu anapiga Delila. Imana ikugaruriye umugabo. Mungu anakuletea. Imana yongeye kukubakira. Mungu anakujengea tena. Imana yongeye kukwibuka. Mungu anakukumbuka. Imana yanze agasuzuguro. Wari warasuzuguwe n'imiryango. Ambao ulikuwa umeaibishwa. Katuzamurira Imana icyubahiro dutere haleluya. Amen. Ahimani gusize ninde wahagukura, sahimani gusize ninde wahagukura.